A lu ai nhtoi rai u ga, Hkristu a num nnan ngu ai ga baw hte Karai Kasang a mungga hpe jawm n-gun la ga. Shingran laika daw kaba 21, daw kaji 2. Shaloi chyoi pra ai mare ngu ai Yerusalem ningnan gaw, la ningnan a matu mawn sumli ai num ningnan zawn, lajang shachyip ngut nna, Karai Kasang a man sumsing lamu de na yu hkrat wa ai ngai mu nngai. Hkristu a num nnan ngu ai ga baw kata hta, mungkan hkungran poi hte sumsing hkungran poi a lam hpe myit yu sa wa ga. Mungkan hkungran poi, shinggyim masha ni yawng gaw, hkungran poi galaw ai rai tim, n galaw ai rai tim, num nnan, la nnan ngu ai kanu kawa kaw na shangai shaprat hkrum ai ni rai nga ga ai. Mungkan ga ntsa shawng nnan na la nnan gaw Adam rai nna, num nnan gaw Ewa rai nga ai. Hpan da Madu Yehowa Karai Kasang gaw jan shata, shagan, nampu nampan, namsi namsaw, hka shi zinglawng, nammuk dara, dusat yam nga hkum sumhpa law law hte Eden sun kaw mawn sumli da nna, hkungran ga shaka jaw let, hkungran poi galaw ya ai gaw mungkan hta hkyik hkam dik rai sai law. Shinggyim masha ni gaw hkungran poi hpe tinang dang di lu ai made kaja dik htum, galaw mayu ai ni hkrai rai nga ga ai. Ndai lam gaw Karai Kasang nan kasi madun dan galaw dan ai majaw rai nga ai. Babilon mung de bawng dung hkrum ai Israela amyu sha ni hpe nga na matu nta galaw shangun ai, hkai sawn galaw shaja shakut shangun ai, num la num wa, mayat maya na matu Yeremia laika daw kaba 29 daw kaji 6 hta Karai Kasang gaw Yeremia hpe tsun shangun ai lam mu lu ai. Ya ndai ten hta shinggyim masha ni mung tsin-yam bawng dung hkrum nga ga ai. Rai tim, tinang a kanbau bungli ni, sasana magam bungli ni, dinghku de nna mayat maya lam ni galaw na matu, anhte ni mu la chye la galaw ra nga ga ai law. Sumsing hkungran poi, mungkan hkungran poi gaw mayu dama jinghku jingyu manaw manang ni du shang lu na matu nhtoi masat galaw mai nga ai rai tim, sumsing hkungran poi a matu gaw maja let la nga ra ai hpe, Mahte a kabu gara laika daw kaba 25, daw kaji 1 kaw na 13 hta mahkawn marai shi a lam ga shadawn hpe mu lu ai. Yuptung hta la nnan du ai shaloi, dai mahkawn ni rawt nna, tinang a pyengdin hpe lajang ma ai. Myit n su ai mahkawn manga a pyengdin gaw si mat nna, myit su ai mahkawn ni kaw sau garan bang ya na matu hpyi yang, tinang pyengdin na matu sha law ai majaw, sa mari la na matu tsun ma ai. Ndai ga shadawn hta la nnan gaw Hkristu Yesu, num nnan gaw kamsham ai ni, pyengdin gaw Hkristan sak hkrung lam ni rai nga ai, sau gaw chyoi pra ai Wenyi hpe tsun mayu ai rai nga ai law. N htum n wai asak lu ai ni sha sumsing hkungran poi de shang lu na rai nga ai. 1 Yawhan daw kaba 5, daw kaji 11, 12 hta, dai sakse ga chyawm gaw Karai Kasang anhte hpe n htum n wai asak jaw mani ai hte, ndai asak mung shi a kasha hta e rawng nga ai rai nga ai. Dai kasha hpe lu ai wa gaw asak hpe mung a lu nga ai. Karai Kasang a kasha hpe n lu ai wa chyawm gaw, dai asak hpe mung n lu wu ai, ngu nna asan sha tsun da nga ai. Dai kasha ngu ai Yesu Hkristu hpe kamsham ai wa hpe, Chyoi pra ai Wenyi gaw dazik kap masat masa ai lam hpe, Ehpesu laika daw kaba 1, daw kaji 13 kaw na 14 hta mu lu ai. Dai re ai majaw, n htum n wai asak lu nna, sumsing hkungran poi de shang lu na matu, tinang hkum dingdep hte seng ai dawdan lam rai nga ai law. Garan ya mai ai baw, shap ya mai ai baw n re ai lam hpe chye na ra nga ai. Yesu Hkristu gaw nga shara lajang shachyip ngut nna, sumsing hkungran poi a matu sumsing lamu de na yu hkrat wa ai ten, myit su ai mahkawn manga zawn maja let la nga ai Hkristu a num nnan ni tai wa ga law. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.